Fel y gwelswm mewn rhai o'n fideos blaenorol, ni ddylam synnu fod plant yn ei chael yn anodd i ddweud wrthym ei bod wedi cael ei cam-drin. Os cnawn feddwl am y rhwystrau sy'n achosi hyn, mae llawer o resymau. Efallai na fydd gan plant y gallu, y sgiliau iaith na'r eirfa i gyfathrebu ar lafar, falle na fyddant yn gwybod sut i drosi eu profiadau'n eiriau. Efallai na fydd plant yn cydnabod bod yr hyn sydd wedi digwydd iddynt yn gamdriniaeth. Gall y sawl sy'n ei brifo ddweud wrthynt fod yr hyn maent yn ei gwneud yn normal. Efallai nad ydynt wedi cael unrhyw addysg ar berthnasoedd iach, datblygiad rhywiol nac ymddygiad rhywiol. Fallai ei bod wedi cael ei cam-drin ers pan oeddent yn ifanc iawn ac nad oes ganddynt brofiad o ddim arall. Mae teimladau o gwylydd ac embares yn gyffredin i'r rhan fwyaf o dioddefwyr a goroeswyr cam-driniaeth rhywiol. Efallai y bydd plant yn credu y byddai siarad am y peth yn dwyn gwarth ar ein teuluodd a'i cymuned ehangach. Gall disgwyliadau cymunedol sy'n gwahardd rhyw a geithgarwch rhywiol cyn priodas wneud hyn yn waith. Gall pobl sy'n niweidio plant ddefnyddio bygythiadau fel ffordd o atal y plentyn rhag dweud wrth neb. Gall hyn gynnwys ei bygwydd yn uniongyrchol a phethau a wneir iddynt os byddant yn dweud. Ar ben hynny, bydd plant yn aml iawn yn beio'u hunan neu'n teimlo mae eu bai nhw rhywsut oedd y cam-drin. Gallai fod yn rhannol, fod o gynlyniad i'r negeseuon a rhoddydd iddynt fel rhan o'r broses feithrin. Megis, os nad oedd y ti eisiau, mi fyddet wedi gweud wrth rhywun. Dywedi o ddefwyr a goroeswyr wrthym fod y negeseuon hyn yn gwneud iddynt deimlo eu bod wedi cydgynllwynio ar cam-drinwr, neu ei bod wedi gadael iddynt ei wneud, ond mewn gwirionedd, mi wyddom nad oes gan unrhyw blentyn y dewis. Bydd rhai plant yn profi cyffro rhywiol yn ystod cam-drin rhywiol. Y reswm am hyn yw ymateb ffisiolegol i gyffyrddiad rhywiol. Boed nhw eisiau cael eu cyffwrdd neu beidio. Mae'n debyg mai dyma un o'r pethau anoddaf i ddioddefwyr a goroeswyr siarad amdano, a gall arwain at deimladau o eogrwydd, cwylydd, hunan gysineb a hunan gosbi. Mae angen i ni gydnabod hefyd fod rhwystrau ychwanegol yn ein cymdeithas a all ei gwneud yn anodd fyth i blant ddatgelu cam-driniaeth ac i oedolion ei gydnabod. Gall y rhwystrau hyn ddeillio o anghydraddoldeb a gwahaniaethu ar sail rhyw, ethnigrwydd, cyfereddau rhywiol, anabledd a chrefydd, yn aml, nid yw'r ffactorau hyn yn rhai ynysig, maent yn hytrach yn cydgyffwrdd. Mae ein hadnodd cyfathrebu a phlant yn cynnwys mwy o fanylion am hyn, ond credaf y bydd yn ddefnyddiol yma i rhoi un enghraifft i chi. Gadewch i ni gyflwyno Rhys. Mae Rhys yn fachgen du, 13 oed, o deulu Cristnogol. Roedd Rhys yn 13 mlwydd oed pan ddechreuodd ei hyfforddwr nofio, gwrywaidd ei gam-drin am y tro cyntaf. Erbyn hyn, mi wyddom fod bechgyn yn cael yn hawster arbennig i ddagelu cam-drin rhywiol. Gall syniadau cymdeithos am wrwdod wneud i fechgyn deimlo na chaniateir iddynt fod yn ddioddefwyr, y byddai hynny'n cael ei gweld fel gwendid, ac ymdeimlad y dylen fod wedi gallu cael y gorau ar ei cam-drinwr, yn enwedig os yw'r person sy'n ei cam-drin yn fenyw. Nid oedd Rhys am ddweud wrth neb ei fod yn cael ei cam-drin am yr union resymau hyn, ac am ei fod yn poeni y byddai pobl yn meddwl ei fod yn hoyw. Roedd hyn yn peri pryder arbennig oherwydd daliadau crefyddol ei deulu a'i syniadau am rhywoldeb. Flwyddyn yn ddiweddarach, dywedodd rhywfaint wrth ei frawd mawr am yr hyn oedd wedi digwydd iddo,
a ddywedodd yntau wrth ei rhieni. Tynnodd rhieni Rhys ef o'r clwb nofio ar unwaith i atal y cam-drin, ond roeddent yn ofni dweud wrth yr heddlu, oherwydd ei profiad negyddol o'r heddlu yn y gorffennol. Gan ei bod yn rhan o gymuned Cristnogol glos, roeddent hefyd yn poeni am stigma gallant ei brofi pe baint yn siarad am y peth yn gyhoeddus. Dywedodd teulu Rhys wrtho ef a'i frawd i beidio byth a siarad am y gam-drinaeth byth eto. Drwy'r enghraifft hon, gallwn weld bod Rhys a'i deulu wedi profi nifer o rhwystrau mewnol ac allanol gwahanol rhag datgelu'r gamdriniaeth. Fel y soniais yn gynharach, mae'n werth edrych ar ein adnoddau ac ar y wefan y ganolfan CSA i gael rhagor o gefndir y rhwystrau ychwanegol penodol hyn rhag datgelu. Yn ein fideo nesaf, byddwn yn siarad am datblygu eich hyder i ymateb i bryderon.